Hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Kecamatan Majasari, Kabupaten Pandeglang, Banten, Rabu siang. Kencangnya embusan angin mengakibatkan atap kanopi yang berukuran cukup besar di salah satu minimarket porak-poranda. Atap kanopi yang terjatuh menimpa kendaraan yang sedang parkir di bawahnya. Selain kanopi minimarket, sejumlah atap bangunan rumah warga juga rusak karena diterjang angin kencang. Hingga Rabu malam, Pusdal Ops Badan Penanggulangan Bencana Daerah Pandeglang bersama tim reaksi cepat masih melakukan pendataan di lokasi kejadian. BPBD belum dapat memastikan jumlah rumah yang rusak akibat angin kencang.